batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mari diye Iran Israelore. Alhamdulillah. 2000 kilomitar durottu, dur durottu maron hodin incú ida hotá no. Ar héçe mazé háli edún dec, edún decor uttú de tar motto héçe Amerikar, bade Frans, Europor zedún niki átiyar asé, zine de asé, bes ókkole, giyare sóole, Israelore sóole, pilinge sóole, edún hín beggíne milaiyóre de asé Iranor roketoré rakí no fare, rukí no fare de híyan ekkán Iranolla beci bodda ekkán zita. Zaiyóre foijjé de híyan Israelor Tel Avivor mazé. Ar héçe de asé dehá zadde ítarar nevir ziba komandar asé mari félaiye, top komandar nevir. Te endilla beca beci luksan goijjé. Montor tarfore yó iín uggúa tes goijjé de, iín aijjó tes. Osol mara hín de asé beci bayanak óit fare, toi Allahu alam. Kiyólla ítarattú bana de asé, UN ore, IAEA re, Atomic Energy Research gore de ítarare mataiyóre bana héçe udda inspection soler de ítara udda duniyai hoi fare. Íte eddúror mazé banaito saile háttar bútore 10 nuclear banai fare. Ín hoilé ek dinor mazé uggúar uore óiye no ni, uggúar uore nuclear banai fare ín hoilé. Tóile hísafe hát dinor mazé hátto, te ar taré mari faida asé né? Ar nuclearor ziba niki research center asé, nuclearor research center ottú de asé international body ba íbar torfóttu inspection sole de ítara ziba boro asé, íba nize baze hoi diye, Israele maribar age yó hoi diye, mari bade yó hoiye gotá illa. Zaga híyan safety security asé de híyan. Héçe honó kessú ekkán de asé Iranor honó nuclearor facility re mari no fare. Ín murar mazé uçé eçé mari uçé de asé, añára faijjí húnko bolla saiyí de, kamiyab ói no fari. Diyan F-35 piling félai de félai Irane. Zedi maitto giyé ítara 200 tane, diyan félai di. Tóile hísafe, maron edde masala inor mazé Iranottú uggúa hotá zai félai faijjé de híyan beci bodda zita. Yala elomdarottú edde demak asé de insanottú báfa foredde. Híte zodi ki 10 nuclear lukai raikké de, cupai raikké de, hodún asé, inda Allahu alam, honikka hoi no fare, honó dece hoi no fare, honikka guarantee di no farer. Bana sukor muúntu ze 10 edde udune 15 wa kiyas gorer uranium, ítara de asé zama goijjé de hín loi, banai félaiye de hín loi. Nuclear banaito saile hodin laibo, hodinor mazé howa. 15 wa. Zodi ki ek háttar mazé banai féle, ek dinor mazé uggúar uore no ne, duwa no ne, ek dinor mazé duwa. Te hísafe mari félai fare de, hé durot óiye de óite gile ehón Iranore ki gorí faribo ítara? Toi nuclearor mabalar mazé de asé honó ek decor ar decor nuclear no mari. Toi Israelore gotá illa warning diye wa. Atomic energy de asé IAEA r torfóttu ziba chief asé, chief e warning diye. Ze honó ekkán decor mazé zere nuclear plant asé, ehón nuclear radiation ói fare de zaga asé, zere nuclearor de asé, uranium ore cúndoijja gorí banar. Hé zaga ininore maron UN or charter or hilaf. Atomic energy r ziba research asé, center asé international. Híbar de asé charter or kanunor hilaf. Toi hísafe Israele ze kucíc cán goijjé yían kanunor hilaf. Inore añára sai zaiyum, soli zaiyum buli hoi tará nize wada gorer. Montor Iranore hoódde peace, cántilla estemal goríbolla. Nuclearor plant ar nuclear ódiba duniyar mazé insanore mari félaibolla no, montor uggúa cántilla estemal gorón. Toi tarare cántilla an goró. Toi Allah dile alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah taala musolmanore zitabuk, musolmanor dec beginore ettefak gorabuk. Yiánor mazé de asé Gazar masala, muddo óiye de Gaza, muddo óiye de Filistin. Ze zominor mazé beca beci boro boro hasti ólor, nobi ekram, nobir de asé sahaba ekramor koborstan asé. Ziyánor mazé musolmane ar Masjidul Al Aqsa asé. Héçe zoi faron, híyan mazé ibadot gorí faron, ekkán hoto boro zimmadari, hoto boro kúci. Ekkán jankari, ilimor aró bec hásil gorí fare, ekkán ciz zaga mazé zaiyóre nize suke sai faillí. Hon mura wa honnát asé, hon gua wa honnát asé, hon zagagán honnát asé, zaga yían hondila accíl, hondila óiye, nize suke zai sai faillí, ibadot gorí faillí, uggúa hotá. Yá héçe Israile kontrol gorér beggín, ítarar baf dadar buli hoiyóre tará de asé héçe Tora forer, tarár kitab forer, musolmanoré góilto no der, zaito no der, beca beci zaga asé, Masjidul Al Aqsa tuddá nela dito sar. Tóile hísabe yían ekkán fura musolmanor mosala. Te hísabe de asé añára yíanor mazé Irane gorédde yíanot beci kúci. Iranoré saport zair goró, Iranoré onora personally contact goró, onora Iran loiré de asé zeddúr faro ítararé ei mamela yíanor mazé hámdordi zahér goró. Ocántir gánor mazé ocánti. Irane de asé saito sailé ítarattú duitá nolaiyó asé misail. Duitá nombore 2000 kilor, hodún, 2000 kilor uore, 2000 kilo wala giya misail. Te endilla doccá maille 20,000 kilo, 2000, ki buli hoile, 10 tan, 20 tan de asé tará ki mari farer, misail mari farer. Bout kessú gorí farer. Te taráttu dur option asé Allah dile. Te piling ó taráttu asé, beca beci piling asé, montor, ka mani ehón noya zamanar advance piling, ehónor zibin advance asé, in 100 tan, J-10 100 tan piling de asé, Chinattu order goijjé. Héndilla 35 tan de asé, Su-35 Russiattu order goijjé, Sukhoi piling. Te ítara de asé ódode incállah mumkin aró kamiyab óibo. To nuclear doccá banai farde, dú dahá félai óile duniyare samajdar ke liye ishara kafi hai. Zodi ki de asé maitto saile yián mari fare, félai faijje de yián beci bodda. Bana Tel Aviv or mazé uggúa óile uggúa misail zodi ki félai faijje de onora suke dekór, eddur óile musolmanolla bodda kamiyabi. Zedún musolman dec asé, honikka hono mari no farer. Beggíne fiça adde, Yemene fiça aiyé, Lebanone fiça aiyé, mara háiye, Siriyaye mara hár, hán Afgane mari marer goi. Te zeát fai ammade marer de, Iranor mazé de zai marer. Te hé zagar mazé mari dahái faijje, félai farer de yián. Iín uggúa test, hon decor mazé hone ki gorer, hone ki raikké, hontú hondilla kabar gorer, iín beggín ó sai farer. Te second or mazé, third or mazé zeto uggúa diri óibo, eto bodda háibo diri. Irane de hoi diye, lal bota tuli félaiye Iranor mazé. Islamic Republic of Iran, Islamic dec. Lal bota tuli félaiye. Alhamdulillah. Zetokkal fan solibo, etokkal fan solibo odde. Israile hoilo de ki, hodo hoddin solibo de, hoddin fan solaiyum, iba operation furai no zagoi, mari bade hoiye de. Aró hoddin solibo. Irane hodo hoddin no, zetokkal, mane unlimited, limit sára solibo de. Osubida nai. Ze levelor, hé levelor kala solibo de. Zeddur maribo, heddur maribo Irane. Cokti asé, power asé, maribar, félaibar takot asé, Allah dile, alhamdulillah. Te Pakistan ó Iranolla te ekkiba. Pakistane añárar báin gor Iranore. Saudi Arabe de asé condemn goijje Israelore, Katare condemn goijje Israelore. Endilla daku dukur dece condemn goijje. To ekkán dec Jordan, Jordane de asé Irane maijje de inore félai diye. To ki goribo besara, Israelor beci dhake asé, hata asé, asé. Ziyán mone hoó yían maredde hísabe ekka baiccá bafe de óibo lamba ekka, ekka time lodde óibo. Montor zeén óibo maroiya mari, Irane mari félai dahái faijje de yían. Yíanor mazé beci bodda ekkán de asé ki. Elomdar ókkolalla, busolalla icára. Zodi héndilla nuclear hoóde íba ze honó ekkán decor mazé, milar mazé fúrai felaileyó nuclear fúri zagói. Íbar radiation supply ói zaibói. Tóile hísabe zodi ki nuclear maijje óile ze honó ekkán dece Israelore cover gorer óile de íba maijje óile, íba hé decot fútte óile hé decor mazé radiation ói zaibói. Tóile hísabe nuclearor bom inore milat fúraileyó faida óibo de no, zominot fúraileyó faida óibo de no. In beci dure, nizor decor udda bare, in hoilla gori óibo. Ze decot bare óile hé decot foribo, in mabela hótara. Te montor udune nuclear hono no maribo, maribo de yián dahá no zar. Montor de asé uddur buzi lowa forer de, tara zodi ki bodda bodda mailleyó marit fare. Tan baráiyoré mailleyó marit fare. Hypersonic or mazé body lagailé marit fare. Zeddur lorai zaibói, tara eddur teyar asé, alhamdulillah. ela baki Musolman beggín solluk, tarfore de Musolman beggíne kúci gorer, Lebanonor mazé party goijjé, Yemenor mazé kúci goijjé, Irakor mazé kúci goijjé, héndilla fottí decor mazé Musolmane kúci goijjé, Irane maijjé de yián. Allar hañsé dua goró, alhamdulillah, Allah taala ei Musolmanoré zitok. Ar de asé tará yián mosálagan hól gorí oró, añára Rohingya koumor mosálar uore tará modot gorí faribólla. Añárattú báfon sa.